Ciao ragazzi, siamo a Forli con la Y Forli Ma che autobus di me L'autobus fa schifo È indecente Guardate qua che indecente Mamma mia Le finestre incollate Sono incollate, non le puoi aprire Minchia Start Romagna Ma fra quanto cazzo arriviamo? Troviamo subito Siamo qua Deveva fare E qua siamo arrivati Vabbè, secondo me a prendere altrimenti Vado i bike life Vado i bike life Vado Quei bastardi che fanno le impennate Con alto C'era un alto C'era un alto C'era un alto del Manchester City Vado Lo sai che io ci stavo per andare quasi quasi? Te lo giuro Vado dove dobbiamo andare? Che strade di merda Lo so Lo so, sono da Frocenti No Scusatemi ragazzi ci siamo sbagliati È stato un incidente Non l'ho voluto dire io Che chiasso Chiaffo Perché mi confondi una parola Non lo so E che parco Eh Andò che parco Ehm Mamma mia Vado ti immagini che tocco col ginocchio questa merda Sperti No no dai Non lo tocco Dove respirare un po' Faccio dissi Che parco Ma che parco Che parco Ma perché c'è dello scotch Ma la porta è sudata Che schifo C'è una buona C'erano queste persone Chi? Sui sti cazzi Va bene E fra quanto arriviamo? Dai c'è la persona fa Madonna Che rumore Madonna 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 Ha fatto di Madonna Sì ha fatto di Madonna Ehm Ehm Vediamo queste pietre Non c'è Non c'è Onnioban Non c'è Madonna Chi è cieco No Non si capisce Niente La kickdown Oh Vito Madonna Madonna Itas Chi è qua Itas Non so Ti mando la foto Ti mando la foto Ti mando la foto Lo faccio Lo faccio Sì Ti mando la foto No Sei una roba 100% 100% 100% Vado Mamma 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 Fermata No Cazzo No Che poi si sbaglia Oh Stiamo alla fiera Penso Vediamo subito Allora Next No No Un altro errore Ah veramente Suona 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 adesso È l'ultima fermata Che campanello Tu hai suonato in tempo No hai sbagliato No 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 di Guardi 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 E' qui Abbiamo sbagliato Abbiamo sbagliato Abbiamo sbagliato Abbiamo sbagliato No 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 Veramente No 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 Stai Non la conosco Stai Non ho mai visto Perché Ci siamo passati Qua E' l'altra fermata Dov'è? C'è E' qua E' qua E' qua E' qua E' qua E' qua Iper Iper Mamma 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 Mi ha fatto pensare All'autista E' qua E' qua E' qua Adesso Ma prometto Ci servivano Servivavano Lui Se non gli dicevo che abbiamo sbagliato Nessuno ci cacciavava Ci cacciavava Ci cacciavava Ci cacciavava Ci cacciava volevo dire Oh King No Ma cacciava tutti Infatti Ecco Ecco Siamo all'Iper Madò Stavolta abbiamo suonato Adesso In Urатель Attesso Cono'tapre le porte ma anche se non siamo stato Ma hai visto G- Che panorama 용 E me Raga Ora c'è anda Aspetta A A agrego mia le orecchie ma